Изенер Наталья Анатольевна. Изенер. Им поступ хакаски брюшухты перенер хайда тюрезер, хайда гуренгезер. Мин асхы саймағынды тюрем, из алды тюрем. Андох школы тосхам, андох и гуренгам. Специально с хостера не макем был чезерслер. Пастағызын мен ветеринарға үйгірінгім, а анын пазы немеге социальный работы тосхам бассейна. Сағымға түсті сірір ағбандағы социальный полызығы бір жан ұстынысты тоқ чезір, я андары қажын келгізір, и қайдық бөлікті тоқ сапар чезір. Андар алдыр мен тігі шылды, 2017 шылды май айды келгім анды тоғынығы. Тосхам мен июнь айды мен тосхам социальная работаға, и андар алдыр парғым тоғынығы. А нуғадыңар по тоқсты алыстырып зырға келіскін, пен мал емжелері, ветеринарлар тың керектілбен желер бі? Менің андық сақсы, андығы көп тоқс жоғылы ветеринарларға қадетігі Ағбан ғорытты андығы клиникаларда андық көп жоғыл, а парды андығы кізілер тоғын жаңпар, специалистер шетче. По устанысташы, сілер қайдығы бөлікті тоқ чезір, қайдығы әсілердің аджел, и пазы қайдығы сұрғылыр насырыр айғыз чезір? Сөй берілерге социальный полызық пережен аджелді мен тоқ чем. Анды мен кенік балылыр, семьяларыға полызық бершім, олардың ады тоқ чем. Сілердің қолың артышы, ненже кенік балы санылшы, ненже балы учетға тұрғысыл бұрған? Учеті 700-700 балы, аның қадетігі андары күші 8-10 балы, ол полный гособеспеченді қадетігі бұлшы дом-интернат теремок жүртіп шылыр. Олар анды қадетігі піске тың санға албин жылыр, пістің 642 балы учеті тұршы, кенік балы. Ол балылыр іші, сілерді учеті тұршытқан балылыр, ненже шастығылыр, пазы қайдығы олардың өнінді ағырғылыр дұғасшы? Піз оларды түйренің сығары алшыз, пазы 18 жасқа кейір олар пістің учеті тұршылыр. Аймақ пасқа ағырғылыр, самай-самай мұндығы немай қайдегі көп өршірісін ағырғы ол ДЦП. Аның пазы аутизм, сахарный диабет, пазы немай шүрек ағырғылары. Пазы қадетігі синдром дауына көп оқпалы пыстың өшірісі. Апу, телім тоғыз пысшы диагностырды алзы қайзын ады перешіктер? Тың неміз өшірісін диагностыр ол болезнь Гриш Пронка, пазы немами муковисцидоз, онкологический ағырығылыр палылырдың тың өшіріс пенжі. Пазы андығы қадетігі холықтың, харықтың ағырығылары тың көп өшірі бенжі. Бұл шоқ, но тың көп өшірі бенжі. Бұл кенік балырғашы немі сірірдің ұстыныз қайдығы болызығы берші? Пістің олар қадеттегі клиентский службады олар алшелар немі скидка на оплату коммунальных услуг, оларға можна хадетігі оформить. Аның пазы неме талон. Муниципальный транспортның шүрерге палыға, кенік палыға пазы, аны хадетігі сопровождающий кызы. Пазы олар пыстың материальный полызық піршілді алшелар. Олар ар тұсқа кірпірген семьяларға ол берілші материальный полызық ақшының. Аның пазы пыстың анды неме психологический помощь берілші, ол пірде қадетігі бесплатный, ол кенік балыларға ланемес, пазы пасқа категорияларға берілші психологический полызық. Аның пазы қадетігі пыстың реабилитационный комната Ладушки пар анды пірде образовательное учреждение за шүрбеншінтіғын балылар шүрші, анды педагогтар, пазы психологтар учебный шылды олардың ғады тоқытшы. Бұл шайғызын шол қайдық программа, қайдық үстік жа тоқытшы? Бұл шылды пыстың көмейск пасқы тоқс апарылшы детский репутационный комнаты Ладушкиды. Региональный общественный организация Талан, өтпілген грант, аның хостыры пыстың анды немі ертірілші занятиялар, анды қадеттегі палылыр, школыға темнінчін палылырды алшевс, анды психолог оларды қады тоқчы, пазы дефектолог тоқчы, логопед, и күғати неделеді оларды қады хореограф тоқчы. Сағым бұл оңдайын ашы ненже палы тұз олыншы? Анды шибіргі түрт палы шүрші үгірініғы.
по занятиям, сонным, у кинек палардан кюнне сагзы ходите алс шебе. Кюмейск поведенческий, вообще алазгалдар повпрыша, кюмейск там пале кюмейск одр одрага поставщилар олар преди одрага ханминчен палдар преди ходите га югрдельбен палдар, а пазе нима ходите га кюмейск там шохта зага поставщилар ходите пер палдена точно сейчас прям шохта сахта преди шохта минкельган. Пазы не мы ходите го, улар кумейск ущерез селер, улар идер тюдер нахады шохты селер, кумейск тен социализируется улар палар, хореография да улар дан групповой занятилар пуще улар ходите го прайзы ущерез селер, прайзы анды ходы тохчелар. А не мы да ходите го логопед, дефектолог и психолог улар индивидуально тохса пашилар. А по специалистам срежер у нас тенкель пошелер бы занятия рапарга, але слер думал постанка злеребе. А не мы психолог, ты рудер постанка злерус, психолог, ты рика психолог, он до занятия рапарше. А дефектолог, там позе логопед, улер кельчелер псиралдра, и хореограф тоже кельче псиралдра. По проекту ченинче урту стогонер. Ул постах июльдан сагары тохче, позе отыс ноябрьга кира ул тулды. Кинек палырға ше по имненергі реабилитация парырғы хайдар ондай перші хайдар уларына ұсшезір? Кинек палырды біз севс Сайнагорский реабилитационный центр заралдыры ходетегі анды палылыр опорно-двигательный аппараттың ағырғыларының неврология, пазы неме ортопедия. Пазы пыстың Черногорский социально-здравительный центр пар имени Лебедя. Андар алдыры пыз палыларды ходетегі севсох андар алдыры пашылар пыстың палылар. И пазы пыстың пар республиканский дом-интернат Теремок для детей, для умственно отсталых детей. Андар алдыры пыз аймық пасха ағырғылардың палыларды севс. Оларанды ходетегі реабилитационный мероприятия, алшелер, пазы, олардан, анды, ходите га, полустационарный форма пар, пазы, стационарный форма. Стационарный форма да палалар анды шуртувшелер, а полустационарный да олар ходи детский сад саралдыра лох ходи шуртувшелер. По кинек палардың же пабыларына шығадырды алынжы полызық көрчі ба? Ну, арсы психолог сарин, хайды тоғынырға арсы, ол мұндық палардың шешіптір арсы берілші. Пыстың анды ходеттегі информационный немелер ходеттегі буклеттер пирлші, паметкалар пирлші, анды ходеттегі аймық пасхы немелер пасхы по мерам соцподдержки. Пазы хайдар алдыр палыларға үгрінірғы парығы шарыдылыр, андар алдыр пирлші, пазы психологический полызы хадық пирлші, андық паметкалар буклеттер пирлші семьяларға. Пазы пыстың пар ходитега на базе детской реабилитационной комнаты Ладушки, пыстың пар клуб неравнодушных родителей, андар алдыр пыз аймақ басқа специалистер хықшыз, родителерді хықшыз, ол палылардың ағырғылардың хостеры ходетегі специалистерді хықшыз. И ол специалист родителерінге шоқтыпше, ходи ол палыларға ходетегі организовывать досуг, образование, ходи азригі, аймақ-аймақ мұндық басқа сұрғылар шарыдылшы анды. А пидеше пиркунде срежно устану старше по нинже кинек палекель парвше нинже кзе айленче по сроллер хостере. Пиркунде он же кзе кель парше. А ходите га начал сон ходите кюбарах шуше ходите шайхзан зарал драку мизарах кзе шуше ходите га халханже кунерде ну он же кзе кельче. Ол кинек палырдан ше бүді лагерзер, паркелер ондайы бір ба, алай... Лагерзе олар шушелар, олардың ағырғылардың хостеры, прайшерзе шарыдылы бенже шуырыға. Олар шушелар, пыстың ходетегі специалистер пар, олар ходетегі олардың оздоровлением занимаются, олар селар палырды бесплатно. Хұрытқын ақшыны, олар айлындыр балығы, айлындыр балыға шарир, ага, ходитегі полный стоимость.
Ам түрші дәңі көрідік шылып астылы бізір бір сентябрға тұз асқыны қалыпсты. Сырыршы өгірідік шылына қайдығыда полызығы бір шезір бол кеннәк балырға. Кенек балырға пөдейтің полызық берілбен же, пістің қадетегі анды социально опасное положение дага палаларга кина ходить к полозах пирсче, а пыс андаралдре предык мец хозбылшевс и ходить к олар занима акция дорога в школу и штрилще, анде ходить к спонсордерных анде тохче, олар канцелярия пиршелер кибызаха пиршелер пыс анкеталар перглевше с палаларга семьяларга все баралерге, анын ходить к олар посылшелер ходил нима керек оларға біз көмеск ходитегі кенік балылық семьяларды тоже ал поқшыз ходитегі ол социально опасный положениялық балыларға көрілші біз көмеск бізнің балыларға тоже болзық етпешіз. Алғыс болзы Наталья Анатольевна пүйін пісер келпірген үшін базы ағбындағы үшінға социальный полызығы бір жаңыстын ұстан тоғызын прай шарт бірген үшін алғыс болзын аным жоқтар. Аным жоқтар.